Paithago Bilonia Amjadnagar amchaini human trafficking samungni mastermind Nasir Uddin no arrest khlaikha Bilonia thanani police. Lai thanai talni taltham jorao 500 hai phatar hani borok tubukha Nasir Uddin mungwi o human trafficker. Paithagolori hinphano Bilonia Azad Nagar amchaini mung gwnang human trafficker Nasir Uddin no arrest khlaikha Bilonia thanani police. Koktwsal horo huijak koktwmani bisingtwi bono arrest khlaikha police. Salbani remand sani bono dorbar nogo tisakha police. Aro satai kwlaio lai thangnai saltamchi ni bisingo Bilonia thana amchaio simino manjakkha khoroknwi chiba Bangladeshi. Borokno kok swngrimani yagulo jotoni khugono police khwnakha Nasir Uddin ni mung. Kwbangma rang naharmani yagulo borokno ayang narni Tripura hasteo tubui phaio Nasir Uddin tei bini group. Aboni bagwino bono romnani bagwi swkangni simino habao ongkhorjak tongmani police. Paithago lerwi hinphano Bilonia Azad Nagar amchaini mung gwnang human trafficker Nasir Uddin no arrest khlaikha Bilonia thanani police. Koktwsal horo huijak koktwmani bisingtwi bono arrest khlaikha police. Salbani remand sanwi bono dorbar nogo tisakha police. গত 12/4/2025 ইংরেজিতে বিলোনিয়া থানাতে একটা কেস হয়, যার case number হচ্ছে 27/2025, under section 61(2)/143(3) of BNS 2023 and read with section 3 of IPP Act। তো ওই কেসে আমরা সাতজন বাংলাদেশিকে আটক করি এবং ওই কেসে একজন এফআইআর নেম আসামি ছিল, যাকে আমরা গতকালকে আমজাদনগর থেকে তুলি। তার নাম হচ্ছে নাসির উদ্দিন, সন অফ আলমগীর মিয়া, বাড়ি আমজাদনগর নিয়ার মার্কেট। মানে এখানে অভিযোগ যে ওই সে মানে মানব পাচারের কাজে যুক্ত বলে অভিযোগ। তো আমরা একটা তাকে কালকে অ্যারেস্ট করে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছি। পুলিশ রিমান্ড চেয়েছি 3-5 দিনের, তাকে পুলিশ রিমান্ডে এসে আমরা এই কাজের সাথে কারা কারা যুক্ত আছে সে বিষয়ে আমরা বের করার চেষ্টা করছি। এই যে কি ধারায় মামলা হচ্ছে ওর বিরুদ্ধে? ধারা তো বললাম, under section 61(2)/143(3) of BNS 2023, under section 3 of PP Act. Bini sakao thepajakha US 61 clause 2, 143 clause 3, Passport Act. Abo hai kheno bini gang tei kubun adongrokno bo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.